Prabitra Kumar Tisso arta ningkan 55 asarbura Lucknow arongsopi kachongdat dunji pura kedam bom ahut Ahmedabad train station along train pen suntuksi kantu. Prabitra Kumar Tisso kopi koson kamatha pen lone Ahmedabad train station along train pen suntuksi kajuilo. Lasi Prabitra Kumar Tisso ahemtun atum jasemet Prabitra Kumar Tisso ahem asor apai atum pen Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan kachiningri. Prapjin pen kangbodet Prabitra Kumar Tisso aphan nangri pidun vektha. Nelitum ke khidat kave ajok chiri thekthe chelong thekthelo. Lapen madu le theklong abang aling seta khang chektha lapen nep chekra birta nangpi vektha pusi Prabitra Kumar Tisso ahemtun atum pen kachiningri padopon. Hello, Thangpi. Chairman ke Pabitra Kumar Tisso. Kecheng pen ke hem pen kethur abang ke pini ke chongdat dunji pulo. Rong asor pen tangki aje pudusi jak pen kedun dunlo. Anke koson lone, oh, chongdat dunpo pulo. Ha, Lucknow pini pini train baja kasanghi along pen. Koson kamatha lone, koson lone, anam ne kehingno, arni kehingno ma koson lone ma train along pen suntuk tho. Suntuk pen amat anke jirpo atum ta kethang dunlo. Amat ari dundun ta kroisedet tho. Anke laso pen ke anke an thang dunbom ta kroikre ma jirpo atum ta anke train along pen nangchon-et ke nangchirui si chirui dunlo tho. Amat anke bom ta longle, bom ta longle nangpu an arni. Pini an an pen kithi rui ni angbong ta keplenglo. Non an ta longle lasi kithi keding atum, rong rup ma keduk kave arat ta nephan pini nang ketun nangrap tha si nangchiningri dunbomlo. EM, EM. EM, EM atum. Kithi keding sar Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso akehai nanglitum aphan ta nangchiningrilo. Neli chor aphan kachiri aphan kepalong aphan nangrap tha pu ansi neli pen neli neng kachethelo, kesunglo, kepoilo, neli supen, neli supen. An neli honduk. Lapen ke isuma ta pulu kelok.